是的 ，stand by。Are you ready? Stand by。第二套動作咧就叫做 transition， 係 timer 響咗之後 ，shooter 就會開始就使用長槍，去到一半嘅時候就會做 transition， 就係由支長槍轉用手槍去繼續射擊。